We broadcast to millions. Set your view bar beyond friends and family. Choose the market leader. Choose MBC. Boma la Malawi kudzera ku nduna woona zamphamvu ndi thandizo lochokera ku World Bank lidakhazikitsa ntchito yoonetsetsa kuti anthu mdziko muno akhale ndi magetsi okwanira. Mbali imodzi ya ntchitoyi ndi polojekiti ya ngwengwengwe yomwe ikuonetsetsa kuti madera amene kulibe nthambo za Eskom anthu kumeneko akhalebe ndi magetsi odalirika kudzera mukugwiritsa ntchito zipangizo za magetsi a sola. Ndakhoza chokera kuti ufumu wanu ife olengera munomu. Mumvetsetse kunena kuti no zinthuzi tikuzigulitsa pakashi komanso kwambiri pangongole. Wonerani programu yapadera ya ngwengwengwe Open Day yomwe ikukhudza zionetsero zofotokoza ntchito ndi ubwino wa magetsi a sola. Nthambi ya MBC yokonza mapologalamu achitukuko ya Development Broadcasting Unit DBU yakhala ikuchititsa ma Open Day wa maboma osiyanasiyana mdziko muno mogwirizana ndi unduna wa zamphamvu, makampani a sola ndi onse okhudzidwa ndi za magetsi a sola. Yayi nathokoza kwambiri nagula sola iyi. Mavuto amene ndimakumana ku nyumbaku watheratu chifukwa cha chipangizo chimenechi. Ndipo kukhala ndi sola mu nyumba munthu umasangalala. Ngwengwengwe Open Day. Magolo gulani yanu ya ngwengwengwe. Lolemba 5:30 ndi lachiwiri 5:05 madzulo. Tigule zinthu zokhazo zimene taona uku zimene sizingatipezetse mavuto. Banki nthawi kuti hayi pakadali panova mwina tili ndalama zamaiko akunja zokwana miyezi iwiri iya miyezi itatu miyezi 4 now akapitirira malonda omaenda mina kuyenderamo ndimupeze kuti ndalama zizachuluka tikupanga service mwina mofunikira zina ndi zina kugula zofunikira ndikumakhala ndi zambiri zotsalira zikatero ndikuti zimakhala kuti no economy ndikuti ikuyenda bwino ndiye metera kuti palibe zoti kodi nkatenge bivouard nkatenge chanoko mudziko basi mumuno Chabwino akasakula mnakamba konfundo inayofunika kwambiri kunena kuti boma lisataye alimi. Yes. Ulimi umene uwo apitirire ndithu kuufungatira ukule zibwerere mchikale. Mwina ndi mbali ziti zomwe mukuona kuti boma litha kukhwimitsa kupitiriza doti alimi akhale otetezeka kuti ulimi umene upite patsogolo. A president akumakamba kuti tenti mtaye bwana Khasu. Tichite mechanize ulimi wathu. Mtaya Khasu. Chachikulu chimene kuti alimi aja makamaka pa ground. Some under support yokwana. Makamaka zakasapitazi. Support imachepa. Some apasa attention. And attention yo china chichonse whether munene extension services kuti alimi aja akalangizidwe. Ndikumbuka masiku amenewo kumakhala ndithu amatichionetsero cha ulimi. Mwina angobwera uzakamba nkhani ya kunazale. Kuti kunazale mupange bwanji ndi abwera kukhala ngati chionetsero aitana alimi nthawi akhala pamodzi akubwera alangizi awalangiza lero tikamba nkhani ya nazale mukonzekere bwanji afika amati 40 ya kunazale. So to me I think going forward what government needs to do mukamaka Ministry of Agriculture kuona kuti kumene kuma extension services asastaya alimi komanso ndusangalala kuti mukumbukira panesa pathawiki sipanathe masiku ambiri apresident apamanga amalandira matractor mechanization from Philip Morris imene ndiyo nkhani
chifukwa maso ndimati ngapita kumudzi au ndikumavura pakuti pali tractor ngati munthu ufuna mathoka bwereka ine ikafuna kuti ndilime kachimanga kenakake ndimakabwereka tractor kuti takanigaulirani ndiye kuti zikuyendera limodzi akagulitsa kwambiri ku auction floors kupeza ndalama siziyavuta so kabwereka tractor exactly so afunika kuti awathandize apange mechanize azindikira alimi kuti khasu pindani sana ni mmene angagwirire kuti kapena pali tractor kapali chani tractor ndiyo ikhozothandiza zimene zinatuluka ulimi kunjako anthu apande apanga ulimi kankunja kanku America ku Europe sumaona kuti akugwira khasu nthawi zonse ni mamashins ndipo ulimi wawo unapita patsogolo amene adapanga support zimenezo ni boma lawo amalimbana pa America ndi Europe nkhani ya masubsidies akuti mupereka kwambiri too much masubsidies kwa alimi ndi zinthu zanu zimakhala zochipa chifukwa alimi sakumaona nga zambiri. Those are the things that our government needs to do to the farmers. And I'm happy kuti our president Steve amakambaza ATM suda kungoyikambira ku State House ngokhala pa microphone nkumakamba akupita pa ground tikuona kuti tikusuntha. Ine nimeona ngati kuti our president athandize kwa agriculture ako apange pace ya president anapita ku Belgium is it Belgium Switzerland makamaka anakumana anthu a Philip Morris mpaka na zimatractor zambiri zabwera imene ndiyo nkhani zimene ziyokazika mmidzi kula anthu azibwereka muja amakambira muja ndiyo nkhani kuti kozothandiza alimi afunika azindikire kuti dziko lasintha tsopano khasu lifunika kuti tisamaligatizire kwambiri suti khasu likulinyoza iya ifani imene latichosa kutali but going forward ali mtu mwawo kuzona kuti ineyo ningapange bwanji mechanize akuti pali pa tractor boma likuti chani apresident apanga launch chani kuti zimene zifeyo tingayiroyo bwanji imene akamba president kuti tishandizike. So to me I think going forward zikutheka clearly zikutheka ndalama zimene akulaimira alima kusangana nazo even ngati dziko zikuoneka kuti tikusuntha ford yakweza ndalama zambiri usana mine same period yakachata zikutheka. Komano, we need to capitalize on this and move forward. Mona kuti mlimiyo athandizike. Komanso mlimi mwini wake mindset isithe. Khasu inde oseko ulati seva. Komano going forward ngati ufuna kuti zinthu ziyende tifunika tisute. Komanso kani ama mega farms. Iwo alimene yake akuti chani kama mega farms. They should jump on the queue and say if you're so different bangi nawo kuti zinthu ziyende. Otherwise yini nkani yabwino. Nkani yokoma nkani yozuna usaiwale Steve ndi blessings nkani ya forex inavuta so kwambiri mdziko muno panopa zikuona kuti zaiwalika ukamaona kuti Ford ya choncho zikutheka umanena kuti ndiri contribution ya Ford ya forex zikuthekaso mavuta pakati pa zakhangati zasiya pano ndiye kuti forex ndiyo kumaona kuti Ford ya kumene kukwesa forex kwambiri zikutheka ndiyo nkani yabwino komanso tisangoti Ford yekha zina zonsezo kakuliti naona nduna aza trader nali kukhata ben maona pa news bulletin amakapa nkhani za tea kumeneko. Tea is also very important. Komanso palitibe kuti ngati macadamia napinala kukotsekula trade fair utanasula president out there amena ndira mphoto chola pakuti macadamia nuts chanchani. Those are the things that are going to push forward, but more importantly tichite mechanize our agriculture. Steve takhalapo ndithu bwa kanthawi mwina iweyo focus yako utatiunikire akasakula kambapo fundo yofunika kwambiri kuti tiwenera tisinthe mindset boma litokhala lokonzeka president Dr. Chakwera atokhala lokonzeka mwina kunduna agriculture atokhala lokonzeka alimi mwina azichita organize motani kuti ayende pamodzi ndi masomphenya ya utsogoleri alimi ndi eni anga amene akwina kukhala tsopano patsogolo chimene awena kukhala in the forefront boma a president ayikakale nsanamira zabwino fundo zabwino ma policy zabwino koma amene ajakuti ayende amene ali pa ground ndi alimeni yake so iwo ajanapena kuyenera kusonyeza chidwi chochuluka kuposa chimene mwina boma chikukhala lili nacho iwo ajanapena kuonetsa kuti ifeyo ndi ife okonzeka ikakhala diversification iyo ndiye we are ready kandi macadamia nuts akunenedwa aja kandi coffee kandi chani takonzeka zikamati zikubwera mechanization ikubwera ija izikhala kuti ndiye kuti pa ground ipo iwo they are ready kuti ife tiende limodzi chinaso chosangalatsa chonena kuti achinyamata pakadali pano ndi amene akangalika muona kuti ndithu the youth
akupeza kuti mmene zotaya zaulimi zawapanga ndi akuluakulu achikulira kale zinali zamadalative panopa achinyamata they organizing themselves mpeza kuti mina kukhala m'magulu akubwera andi akulima ndithu malo ochuluka kwambiri tikamapanganso zimene zichende kuti nkhani yobweretsa ntchito kuti kuonjezera ntchito mdziko muno job creation ndiye kuti ikuyenda kumbali ina so ndi nkhani yofunikira kwambiri zitengera eni yake alimi kuthamanga ndi chinthuchi matractor ndi amenewo abwera iyayi ma input osiyanasiyana ndi amenewo komanso mayenanena mti George kunena kuti ayi ofunika even extension services ndiye kuti pano pakunduna wa zaulimi akuyenera kuti akangalike kwambiri afikire pena ponseponse otherwise this is the way to go, this is the Malawi we want. Nkhani za ulimi zipite patsogolo zina zichita support. Chabwino. Ngati mukutsegula kumene kanema wanu kaya ndwairesi kulikonse komwe mukutimva program yake ndimene yati Mvetse tipuma pang'ono tikamabwera gawo linalo tikhalanso ndi mlendo wina yemwe tikhale tikukambirana nkhani zosiyana ndakambapo kuti tili ndi nkhani zochuluka inu mungokhala pomwepo kuti mutitsatire bwinobwino mpaka na kumapeto. Zibwera muno mochipa mwina foti tayankhula kwambiri ndiyambe ndi ashawa nkhani imeneyi mwerandira motani. Ndithokoze kwambiri zedi kuti ziwitika zinzabwino kwa amene alipo kale tikudziwa kuti panopo zikubwerera mmene zinalili anthu timakhala magulu awiri pali amene azipeza pamene zili asaudza amene zachokera nkunguyang'ana amene zikupita. Inu muli gulu liti la kumbuyo naliko ndithu ndayako mwayi wokhalapo pasi pa president osamena aluma Malawi ino ndikudziwa kuti ali stima kale ndipo stima inali aboma imachedwa Malawi Railways ndipo takwerapo ikubwera kwa blantyre yakoyamba kuno 1989 nabwera pa stima naomwe yaona blantyre asanadziwededza ndi njewu kapati madzera mthengomo kudzangotolera kunoko ndiye stima kubwera kwake nkosangalatsa pali zambiri zokhudza stima cha number 1 transport yachiwiri kuchipa pa dziko lapasi kwathu kuno patibe madoko anyanja tingati ndi transport yochipa kwambiri zedi posa zinazo kwa ine nchinthu chabwino kwambiri zedi chokoma kwambiri ndipo chamanyazi nchakuti Malawi ndi dziko lokhala limene kulikulu kwake sikumafika stima maiwaza tuwose stima zimafika mmalikulu ife nali likulu kuti stima simafikako ndilekezeka pamenepa. Mwatipeza titadya kale zithandiza bwanji mina tikayang'ana zochitika m'maderamu imadutsa ntchire stima imeneyi zithandiza bwanji mina pa nkhani zachuma mabizinesi ndi zina zoterozo. Mwina mbali yayikulu imene Malawi mbisitidziwa ndati dziko zochitika zonse zimakhala interconnected. Ngati ndingalembe ntchito blessings chereuka ndidzoti mwina pali anthu 20 amene alembedwa ntchito nawo kudzera kulembera kwa mmodzi pali amene adzilandirako ndalama imeneyoyo ndiye stima likamayiyamba ambiri amathamangira kuti angati ine mayenda singamakwere stima koma iwana kuti pa zinthu zambiri zimene zili connected ku stimako. Stima number 1 ndi njira yochipa imene anthu amanyamulirapo katundu osati katundu chabe koma katundu ochuluka chifukwa ili nkuthekera konyamula zinthu in bulk systems. And I think one of the biggest broken systems was upanga ignore railway transport. Akambakale kuti abusa kuti railway transport is the cheapest. Are we surprised to Malawi kunoko pakati poseva papa mafuta madifuta udazibera? Are we surprised? Don't be surprised. Somebody was telling me, I think it was Anoki Masiho, amatuza kuti mutenge mafuta pa track pa tankala uchoka ku Dar es Salaam which is 2000 kilometers plus. Tese kubera matankala 30. They will take not less than 5 days to arrive on home soil. Okay. Pamene kuti mafuta omwewo mukatenge kunakala using a train
number 1 mutenga ambiri at one go. Number 2, in terms of ufika kumudzi is not more than 2 days afika mafuta. Somebody thought mafuta tizigula tizikatenga ku Dar es Salaam ndipo tizikatenga pa matankara. All these years, 1 ukononga forex, 2 tankara iliyonse pa border paliponse funika ime ipangidwe clear. Chitreni chija chipanga clear kamodzi mwina ponyamuka. Kapena zimaoneka za chimidzi za ma trains. No, it's simple. Kuninga tikhaneke ndovuta. It's not even complicated. Kunali kuti apange promote ma tankara businesses for the whole nanzao amapanga business ama tankara. Not that I have anything against ma tankara. I don't do sunufuna pano ndi palamlepo kuti kena kunika choka pano. Azini na mafoni kuti unapenda pa TV kumanira kupaka za tankara unanga ndivedi kujera kuti ifedi malemba ma driver chan. I'm not saying kuti misero yatu pasakhale matankara. There has to be matankara kalepo, obviously. Komano, in terms of getting it right, while we are developing matankara, in terms of getting it right, we need to get right at the station. That's why today, sikudivuta mafuta akudivuta akusobwera bwino transport yosokonekera is because our producers were wrong. So ndiyathokoza president Malawi kuti akamanena kuti he is fixing broken systems. I think umbonoke ndumene mananoka kuti kuna kulikosa nabusa kuna kulikose capital city simunganena kuti capital city wepanda kufika ku train kuti uma investment ndikunoka. That's why I'm saying the foundation we are seeking the head because it's the cheapest. And even anthu okwera ambiri awauti anabwera kuno Blantyre osaona deza gachali fana bwera pa train anthu amakwera train because it's cheap. They are able to take mbiri even in mbuzi zenizeni zafuna kusika adenga mu train zoti sizingakwere bus. Exactly. So we are saving our people. Blantyre and Longwe ifunika better connection. Yes, the road is there, fine, fantastic. We have got to maintain the road. It's faster wherever it is. Kuma train diabinoso ndikubwira masuku amenewo timango vele fete ndikukasuku kumuzi awuli ukha train light pa Christmas mwina dakalira nanyama na town amakwera sipenso ka train light akafika kubalaka apita kundi kuti hey chani. Those are the things that made life fun. Today zosezwa nangu wina nango noti izizi zitazika ni apa zizi osapanga maintain even railway network pano. This government is saying we are fixing the broken systems. Akupanga judge kumara kumsachi afuna chita connect to Mozambique. A big project. Zochitika. We are spending trillions probably when it makes balance. It's worth every penny because when we connect the country, mpaka fika mpaka kuchinji border ni Zambia kunoka ku Mozambique, it means even my exports hatu sizivutika azipita kukamfront tibiseza Dar es Salaam katifront tibile kuja ni kunagala azipita bwino kumapita kuja kumakagulisa. All the things that we are talking about, even the tobacco that we are talking about, must be exported to Ngasa wama funika kujira kwa imisa akagamba Steve mwina otoka ninde man apapa ntu makosa nawo aita masula bwino nkani meni nkani njoni nakuti zinthu zakaendedwezi zichitana complement each other. Makhala munthu linjinga akapalasa njinga ya moto gali moto pamseupa ndiye palibe chifukwa chonena kuti ngoti poti tili ndi malole tili ndi matraki njinga zonse titaye titaye njingazo titaye ayi koma cargo train tisakhale nawo iyayi nkhani njoni nakuti izi zikakhala kuti kwina kusizi kuyenda sizi kulongosoka tipulumukire kwinako mayendedwe apitirire kuyenda komanso tiye tione kumayiko ngakhale wanzathu mayiko otukuka kumene ma train system awo ali bwino. Anthu amatha kunyamuka mamawa kuti ndikagwira ntchito ku dziko lakuti. Yes. Kupita pa train. Kupita pa train. Angoenda a matter of hours. Kunyamuka ndithu kuti ndikupita ku ntchito madzuloso akubwerera. Bwanji ife telepere bwanji muno tizipeza kuti tikuza kunyamuka lero ndikagwira ntchito ku Nzuzu. Nditulukira madzulo aka. Ikakhala nkhani yonyamula katundu iwo ndi jerejere katundu wambirimbiri. So ndinkhani yabwino kuona nditumete kuonera anyamata busy mu area 25 mu anzathu amene waku CAR ndi aboma kuthamangisa ndi kuti ayi njanje zilongosoke ndaona tsiku lina pakana chimakuchumuka bambo chimayenda ndiye samayeserera kuyenda kuti zokhanga zinthu zichazamba kutheka ikuchoka kaya kukafika kusalima mulilongwe muiyayi mumchinji. So izi zinde kuti zisweza kuti no Malawi wotatu kukweuja ndenda amene Malawi uja wadzambatuka
chilichonse ndithu the basics mmene akunena apa kasakulona kuti pali zinthu zina zimakhala ma basic simanena zimene kuti muziphwasule yayi kuti ayi ziteni tizisiyeni tizipititse uko zimene zoyenera kuti kayendedwe ma issues of transport zonse zikhale bwinobwino anthu samavutike kuyenda katundu samavutike kupita kumsika zinthu ngati zimenezo ayi kanza umoyo kayandijani ulimi tikukamba panoso zikhale zimene ziyazi ndithu it's for a functioning economy tikhoza kutero kuti zioneka kuti ayi chuma cha dziko chikuyenda zonse zili bwino zimene zikangoyamba kulongosoka ndizo mukuona anthu akubwera ambirimbiri mabungwe otithandizira chabwino tilowa kumabungwe otithandizirako komano tisanafike kumenekoko mwina nkhani ina yomwe kutivuta kwambiri ndiyonena kuti mwina amalawi ino ene akefe ndi azitsogolera athu kudikira kuti tidikire zipatso zibwere ikumakhala vuto kumakhala kukana anduna anakambapo mawu mene a president amatsegulira chionetsero cha zamalonda unena kuti pakati pano malonda a shuga ambakuyenda shuga ambakupezeka production yabwerera koma kuli nkhani inanso yoti tikumamva kuti ayi choti alengeza kuti basi tikwanitsa zinthuzi ena ambakuba shuga kwambiri ena kuotcha mpakana amakakira mwina ena umaisa kutifunira zabwino afuna tibwerereso kumalonda a shuga ndezitha umachitikaso kunkhani za njanjezi mwina mungakhale ndi uthenga wanji kwa Malawi komanso azitsogolera athu choyambira mwina nene kuti mpofunika ngati Malawi tidziwe kuti ndi Malawi mmodzi tilibenso wina tikamati munthu ndi Malawi kwawo ndi kuno sitinavote tikhale kuno ndi kwathu tinabwera kuno kana abwera motani poyamba pa kwathu ndi kuno tilibe kwina zipani zimatha kubwera nkupita kulowa mboma nkutuluka zina kutha kumene zilipo zipani zinalipo zina zimene pano kulibe dziko la Malawi silidzatha ndipo ndife nzika za dziko choyamba nkanapempha Malawi tiphunzire kukonda dziko lathu poyamba sindikana kukonda chipani tizikonde inde koma number 1 dziko la Malawi tilikonde amene amakonda dziko lake amakondwera likamatukuka regardless kuti akutsogola chitukuko ndani as long as dziko lake likutukuka pamene amene amakonda chipani koposa dziko amadana chitukuko chilichonse chobwera chimene sinabwere mchipani chake ndipo amakhala vuto akatendera oneka koma ndiwowo owala ndiwowo akonda kwambiri zedi timene azindikira kuti kutukula kwa dziko akamachoka mboma amene atukulawo suti amanyamula zinthu zokupita nazo ayi mwachitsanzo kunali MCP kale mboma inamanga zambiri mbiri including mtunthama ndi New State House ya Ijanimaka Muspalase imene jafitiri ana tukha uchilindi ndimakatolako mawaya opangira magali moto ndikumbuka ikumangidwa atachokapo kamuzu ma president osasankhidwa amakhala nyumba imene mpaka pano ali mene mchamo kusaza lichituko imene anapanga ne chisiyacho nchothandiza a Malawi president aliyense wa Malawi kadzachokera chipani chanji kadzachokera chigawo cha Malawi akakhala mene ndi amene angakhalepo ali wonsewa a DPP apanga zawo amanga parliament ija ndimene tisikumana mpaka panopo palibenso vuto soyayi ndiye tiphunzire kukonda dziko poyamba zina zibwere mbuyo maganizo odula njanje ogwetsa mapolo amagetsi kumasolola mawaya ine ndimakhulupirira ndithu ndipo pena ndalembapo kuti pamene zilango zikhwimitsidwe that is a crime against the state ndipo sizimene kuti akamakhululukira anthu amene ajani maneka kuti siningalamule koma lokhululukira simene akhali mene chifukwa amene adula polo la magetsi nkupha magetsi mbali imeneyo muyembekeze kumene kuli zipatala ndipo kuli anthu ena amene pa oxygen akagwetsa polo la magetsi wadula paipi ya madzi kawadula njanji zilango zake monga maiko anzathu achina China ndi azawo ndi firing squad mafuna kubwere sinifuna imeneyo koma pakhale nthu zilango zoti ena akaona adzilengapo chitsanzo kuti masewera awa satha bwino auje matsiji apo zinathera motere koma zongoti akapita abwerako mawa adzadutsa umatani makhulula mawaya kuti nkagulitse just imagine kupha magetsi anthu nkufapo kamba afuna mawaya atakagulitse nzopanda pake akasakulana dzaninapo kuti sitidziwana tilodza ndani koma lili ndi vuto la Kumvetsetsa Malawi muno nanga tingapite kukhala chonchi ngakhale sina ma president motali sizingasinthe pafunika tifike sidovomereza mwina ndimakhulupirira ine kuti zilipo zinthu zina Malawi muno malo mopita tsogoli mayina bwerera pang'ono kubwezako pang'ono kumene tiyang'ane kumene tinachokera tili ana skulu za ife timaphunzira tikachoka m5 kufika m6 ndimakapeza civics maphunzira udindo wa nzika mu dziko zamaufulu samatichulira ya koma duties of a good citizen zimene malimbana nazo timadziwa highway code
tiri kumidzi maloboti asanabwere kuno maloboti tinaonera pa blackboard musanakwere stima ichi tisanakwere stima so moyona tsono zimene zijamira muone kuti anazichotsa mu school kunalibe civics ngati yabwerera kapena koma kulibe so some of the things amaphunzira kuti akhale mdindo wa dziko lake tinazichotsa ndiye pabwera mbado wina pakatipa ndikang'ana bwino kwambiri zedi zija m'baibulo mbusa m'baibulo amazati mbado usukalowa nawo pamakhala mbado wina umene mafunso akakonzeka mwapaderadera kuli anthu amene salemekeza atsogoleri kuli anthu amene kuti kwana nkhalidwe kuli anthu amene ngati kugumula zinthu ena kuononga zinthu ndiye udolo kuononga njanji kuononga magetsi a dziko lanu lomwe si chitukuko si udolo sikuchangamuka ayi ndirekeze pomwe. World Bank yatipatsa ndalama pafupifupi 140 miliyoni biliyoni makamaka Malawi kwacha ndalama zambiri zomwe akuti singongole yayi zoti zingotithandizira kukonza governance issues mabungwe aboma parliament ku budget umeneko koma mwina nkhani yakulu ndiona kuti taonano thandizo lochuluka likubwera kuchokera ku mabungwe osiyanasiyana chifukwa sabata yatha kunabweranso ndalama imeneyo kwana 23 million US dollars kuchokera ku African Development Bank zimene zikutanthauza Mr. Kasakula mwina amalawi chimene ngambijonera kuti zimene zitisazipweketse famina tazinawo mataka kuti mwina mfoti uona kuti vuto lijalatha ndiye zinthu zikutheka iwo muone kuti ndichadiso chimenechi ine ndapempha amalawi zimene zikuchitika kuti since adabweretsa plani ya recovery a president ndanu nawo a finance achichola kena kukambira ndi IMF kubweretsa program yawo icha ICF kuti atithandize zambiri zachitika neni manena kuti amalawi tisayiwale zimenezi kuti izizi kudalibe andi kuti usakhalepo padali mavuto ena so tizikumbukira komanso mwina tizithokoza kuti zikuchitika because somebody took action and it's government that took action kuti beziteka and it shows kuti things are better andale amakamba zambiri mwachiro yawo amafuna kuti wina waonekera kuti saugwira bwino ni ntchito yawo nangati nene kuti chani munthu zonse ziyamakamba abusazi kuti munthu udula polo ya magetsi thinking kuti udula polo ya magetsi basi sugar apitiriza kuvuta ukadula polo ya magetsi kuirovu kunchalo cholinga sugar anavuta andivuta kwa sugar everyone knows why anthu omwe akufuna kuti azakuvoterewo azingula modula absentee azakuvoterewo bomba sili kupanga mosi pamene palizero kulodzedwa amalawi so ndikunena kuti amalawi tisalodzedwe tilodzedwa mwina alivira chisoni watichotsa kulodzedwa kucha panopa zinthu zikuyenda tisazitengere for granted ndalama zimene zikubwerazi kuti apereke ndiyo amayang'ana zina kuti ndalama zitikapereka zili safe ku Malawi nanga zikagera chomene tifuna igwire ena mpaka nafika poti akupereka direct budgetary support mwina ambiri sadzi wotozoloke njani tanzola kuti amatenga ndalama zikupereka ku Ministry of Finance ku Treasury kwa basa achichola nda secretary hawo Professor Benjamin Chelen ndalama izi kuirisana ntchito ku budget malengeza parliament ija akuti zimene zizakhalisa kuchitika kwa zaka 10 mbuyo yes kwambiri I mean it's like giving you a blank check kuti izizi takupasa tengani will not even dictate kuti zigwe chwachi ena mpakati ndamina nda izizi mupitise ku Ministry of Health koma anga ngoti iruyo zimakuvutani balance of payment ndalama sizikwana budget pene mwani nayi mudalira kuti mwina mfuna mkongole whether domestically or indeed abroad so ifeyo musakakongole takupasani izizi budget anu sikukwana it's not balancing so ifera uthandizani izi drama takupasani. That is not a small thing. Yeah. And as you say, for 10 years, this is machitika. For so long, why? It means those that were in charge of our finances, some machitaka. Some machitaka. Amanana aboza kwa ife. They were falsifying kama records, kama chani, whatever. Zenama funa, amanama. Zaku zuenda bwe. Pamene zuenda bwe. And they were caught. In the end, still was sanction. This government has come. And we are fixing broken systems. And I think one system that they have fixed is our, our finances, how to run our finances. The results that we want. So this is what Zobisa, Kabinaguti, Pali spinning,
we are seeing the results. Yes. If people are giving us money, the World Bank, the IMF itself, indeed the African Development Bank, they have seen within Ramazo, so that akuponya muliki ni bucket. Kuba zikupita kutika kuchito mothandizana. So nkhani yabwino nkhani yokoma. Ndipo tayamikira achichola, poyamba president yanake, achichola plus team yawo governance. Komanso boma lonse. Yes. Chifukwa it's related. What one minister is doing can affect the other ministry. It means we are controlling expenditure. We are watching things. That's the most important thing. Steve, maona kuti kumafuna kuikapo ndemanga. Hayi, nofuna ukugwiza ndi George. Mina kuti zinthu kuti ziyende izimakhala ka system. Uku akulongosola a president uku anduna kubwera ndi zawo venanso kwina ndi kwina akukankha kuti zinthu ziya zoti zifike kuti nozaonekera kumafika potumphukira kuti apa patsopano zipatso ndi zimene tikuzionazi. Nkhani ndiona kuti zikuchokera pompaja adanena president mbuyomo kuti akuluakulu ifeyo we are going to clear the rubble. Aliyense amene akubwera ndi maganizo ofuna kusokoneza kaya anali ndi mentality imene yonena kuti ayi ifeyo tsopano tabwera tigwire apa tichite drill maholes imene mutisolole musabwere kuzaja kuzamanga. Apa it's time to build Malawi. Ndiye ndimene zayamba kuonekera kuti kuti zimene akhala kune ankanena mbuyo muja amalunjika kumeneko muja mata ayi tiphwasule tikonze izi zinasokonekerazi iye ayikaenda achina ifimisa mathukaja kandi chiyani tichite ngati tasesasesa mmene mu zinthu zikhala ngati zalongosoka. Zimenezi ndi zimene zikuchita ngati zikuwakodola anthu amene akutithandizira. Amabungu ochokera kunja, mabungu omwe mwina soyena siyaboma akungobwera basi kuti enjoying goodwill. I think ino ya Malawi zikhala ngati zinthu zayamba kuyenda bwino. Tatereni imene anena mujota ngopereka blank check tieni chitani spend imene mukufunira. Now pamene ponso tsopano ikubweranso kwa ife akuluakulu kumene kukuboma. Atipatsa anthu aja atikhulupirira. Tiyeni tionetsetse kuti tikamapitanso poyenda chitsogola tizilondoloze zinthu zija zigwire ntchito yake yoyenerera. Tisalolenso kuti aja amene tikuthana nawo tamanena kuti awa amene akusokoneza kayendetsedwe kachuma, awa amene amakonda kuti basi zikatere kusolola tisapatse mpata. Chifukwa zimene zija zimene zikhoza kukhala kuti zikutibwezera kumene tachoka kuja kumene sitikufuna kuja. So issues of integrity, accountability, zonse zija titu zikhale patsogolo tisabwerere tisachite relax. Tilimbikitse pena pakuti tsopano pamene akuti pakulira kuti patsapano paja zimene tikupeza zija ngakhale so tikamadzigwirira ntchito tokha zimene kuti ayi tikupeza ma youths ochuluka. So mwina titangodutsa momo je poyamba ndi plan tu the central thing ndi finance finance management to ndalama kuti chuma tuende sabanja dziko lino. Ndanena kale kuti the system was broken. Tinafika poti timanama ubwera IMF ija wina miza kuti zakutirakoza pamene tikunama boza la mkunkhuniza. Now this government came and said izizi program hii tiyimitsa kale ife tipanga yathu and people were arrested. They were even arrested and the cases are still in court. Zokusonza kuti mabanga misreport things cholinga choti tizooneka kuti zonse zili. It's like we are living in a bubble. We are not living realistically. Timakongola and sustainably zosathandiza. Today a separate program altogether in the IMF. A separate program altogether. Ubero zati banga assess my targets. Can I IMF at no Zuzia Zateka. So the biggest broken system was how we are running financial management of this country. If you ask for examples, the transport system. Kuna ulukose Dziko is the transport system. Chukulukana. First of all, you must get right transport system. Transport system, the moment you get it wrong, I believe vudola mafuta amenene natipeza dziko lino. It's not just down to forex. It's even how timatengera mafuta. Timagula transportation, it's a cost. Kuli mafuta abwere mukozogula mafuta kamugulira kupoti ku Dar es Salaam kamwita nesakunja mfuna mukatenge ku port.
For you to bring mafuta amene ogwera kuno, you need the proper transport. Yona kuti zochipa. Saka mpaka zana kuti ife tipango kakamena matankara, pamene matankara are expensive and amatenga so zochepa. Pamene ndio cheap. Those are the systems that they are fixing. Even in agriculture. Agriculture ndanakali kuti amoneka kuti sama ipanga pay attention. Maganzana likwina. Zoti dziko lino is economy is agriculture based mango khalaba kamaboka basi. Today this president is saying no. Let's mechanize. 2, let's do mega farms so that mega farms tizilima zambiri ndiri kalima zambiri tikapanga process tikapita kunja tizikhandira mazambiri. Long term, medium term, not short term fixes. No, body rero inata ndedi matankara tieni. It's more expensive. So ndizambiri zoli kozolowa kuti pano tizikamba kuti abanga fix kuti nazanga anthandiza ongezera. Chimene kwa abusa chawa mutoka ndinde mali. Yeah, number 1 palifunda kuti kumvetsetsa wife ya Malawi. Ndife anthu aphuma kwambiri zedi. Siridziwa kuti zina si product yopanda process yayi. Pamakhala process. Tikamati mitengo ikukwera, anthu amagaza president andi mphamvu ongoyima tsitsani katundu. Kwezani katundu, kwezani kwacha. Siziyenda choncho, ndiveka chitsanzo bwino cha location mwathu. Pakati apo tomato anadzadula kwambiri zedi. Kudula kwambiri zedi. Patapita nthawi tomato anachipa kwambiri zedi. Ndiye ndimadzafunsa nthawi anakwerayo. Chakwera patonongera. Ndiye atachipa ndinadzabwera kuti atende kuthokoza chakwera kutsitsa tomato. The same people who are saying chakwera ndamina kukweza ati no, tomato amatsika yekha. Amatsika yekha. Ndiye kukwera amakweza chakwera, tomato amatsika yekha. Palira mulo la demand and supply. Katundu atagulitsidwa akachuluka. Mufune musafune mitengo itsika kamba kopikisana ogula ndi ochepa. Katundu ogulitsa akachepa. Ogula ndambiri zimayina kukwera ndimene zilili. Tsono kudziko kwathu kuno nkhani ya ndalama timangolema kuti kwachaso wa yadula tanatani funso namba 1 kuti mapanga chani. Amene mamudziwa bwino Malawi kale. Malawi ankapanga zinthu. Timapanga mabatiri amawire stock muno. Timaita assemble magalimoto muno. PEW ndi Mandala. Timaona magalimoto board made by Mandala. Timaona magalimoto PEW apo mabasi enina mapangidwa muno. Ena amaoda kuno mabasi. Malawi yemwe. Malawi inapangapo galimoto yathu yochedwa zonse. Malawi muno. Tinakhapo nayo galimoto made in Malawi. Tsono zimene nkapanga zija zonse zija tinazadzipa. Nkupanjanje nkuyembeza likhandi kwa chayamphamvu tisakugulitsa chilichonse amwene kunali kampani ya Crown Fashions ija imapanga mashati a Robin Bridge kalero ndi ma trouser a Crown mameloga ndi Mayfair ena sawadziwa kwadziwa zimbapangidwa muno. David Whitehead isi imangodaya salu amaomba salu zapamwamba zachita kuchena zija zonse zija zimapita kunja zimabwetsa forex kuti president amazati yali fiscal chakuti forex ibwere timagulitsa chiyani chochidwetse ndalama mdziko muno ngasiti panga chilichonse. And for your information, even canning factory imapanga jamu ndipapanga toka kumulachi nazo adi magenine timalima zathu tinapha mafamu ose mkugulitsa mashopu ose mkumafuna kukhani ndalama yamphamvu. Miracle manage, miracle forex. Ndalama yakunja imabwera mukamaka kugulitsa zinthu kunjapo ndiye kuona imabwera muno. 2 tikamaka mazazi ntchito wina amalankhula pose baba where's 1 million jobs 1 million jobs sibwera kuti basi angolengeza president ndilemba anthu mzipatala ayi akamatsekula mafamuwa awa ndamene amalemba anthu ntchito. Akamata amanga nyumba za polisi mkulemba anthu ntchito. Tikamati anthu akhala ndi ndalama silangobwera kumamwaza iyayi adzigwirira ntchito. Vuto ndoti pakatipa apa tinakumanapo ndi mbado wina umene takumana ndi president olandiritsa zinthu. I'm sorry to say this. Koma inalipo nthawi imene ifepa nthawi yathu timapereka mphatso kwa president kalero ndiye pakatipa ndazabwera nthawi yoti president anamba otilandiritsa mpamene ndimaona ngati tinapundukira pamene chapo aliyense amembeza president sakutisunga yayi sakutilera yayi sakutithandiza yayi kuthandiza amene mayembeza fecho kuti president abwetsa zinthu zangotipatsa ife nkumalandira koma chilungamo nchakuti ngati zilongosoke timanaite zolongosoka ndiye nkhani yawo jeni ya kubwera kwa thandizo la mabiliyoni akubweraja imeja ndiona confidence afika stage yoti khulupirira anthu achasopusa yayi ali maofesi awo kuno amayita monitor zonse machitikira akapereka ndalama amazipanga follow mudzaona pa social media zikangubwera agawana kale adya kale zimenezo inu ene yake
sangadziwe ndalama zawo zadyedwa mbuya madziwa bwana mbuya madziwa bwanji kuti mpaka aleke kuthandiza pano ngati akubweresa bezina ndiyeti zimene kuti adya kale tikunama eni yake waona kuti ndalama zikugawidwa zikupita malo oyenera ndokumvetsetsa unabwera mochera Steve umaliza potani apa ndithu kumaliza wake nkhonera kuti pa Chingerezi amati a bird in hand is worth two in the bush. Amalawi foja ndi mwali pa wako ndu yali pa mfundo wali pachala mphepo wali mchizungu musama mchula foja ndiye pano tiye tigwiritse chinthu chimene chapezekachi chimene chatigwera apachi ndalama ndi zimene zikubweranso now zili kwa ife kupangisa kuti anthu aja apitirire ndi chikhulupiriro chinke posefukira we are enjoying goodwill zonse zayamba kulongosoka zikuyenda bwino alipo ena ndi ena amene amafuna ziyatakati zofuna kupanga sabotage zinthu amene ajatsiye ndisapatse mpata yes munthu wa nzeru zakusunga pita umakati ndidule polo iyayi koma ndi njanje zokonzedwa zitiye tikhape pamenepo iyayi ndikuti kupanga amati spiting the nose munthu hayi koma mphono iyi ndichotse sikupanga bwino sindichita compliment kuti are we serious ndife Amalawi dziko lathu ndi limodzi economy kapena kuti chuma chathu mabodza awiri amene amanenedwa number 1 ndi bodza lonena kuti zinthu zonse zili bwino ndi bodza komanso kuti zinthu zonse nzoyipa zinawonongeka ndi bodza mabodza ndi ofanana ndi amapasa zoti zonse zili bwino sizoona yayi zilipo zina sizili bwino koma zina zili bwino zoti zonse sizili bwino ndi bodzaso chifukwa zilipo zambiri zimene zili bwino padakali pano mwachitsanzo chimodzi chati zili bwino ndi wairesi ino padakali panopo imachita nthu mwabwino kuti timaonera mipira ya ulere titokoze timaona mipira ya ulere kuonjezapo imaonetsa nthu ka nationalistic touch ndituti ndi ya dziko si ya chipani zikamaitika zambiri zimaoneka ndi ayaya ndi wairesi yatonse ndithu zimakhamira kwambiri zedi imene tiyamikire ndithu andikuonjeza zambiri zimene tikuona ndi maso athu amene amati palibe imene chikuchitika timangoda bwati tikuona monse poti mchoncho sitikukana ali samona amene angaonere ndilekezepo mpoziko ndatokoza kwambiri titsirize motero programu yathu yati mvetse lero lino ndithokoze makosana omwe anabwera mpulogalamu imeneyi kuti atipangitse kuti timvetsetse bwinobwino nkhani zomwe tinasankha mpulogalamu yathu ya lero tinali ndi Mr. George Kasakula komanso tinali ndi Steve Dakalira usaiwala busa Watson Shawa ndikuthokozeni nonse omwe mwatitsata pa MBC Radio 1 nonse omwe mwatitsata pa MBC Television komanso tili ndi maubale ndi mawayilesi angapo ochuluka kwambiri ma community radio stations madera osiyanasiyana tikuthokozeni kuti munali pamenepo kuonera ndi kumvera program imene dzina langa Blessings Chileuka pitirizani kuonera komanso kumvera ma program osiyanasiyana ndapita